Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kaqariki chaykaramuchkanchikña rimariyninchik nisqan programanchikwan ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynataq redes sociales plataformas digitales nisqantakamapas kay rimariyninchik programa wawqillaykuna pallaykuna qamkunapaq llaqtallaykichikman maymi kasqallaykichikman chaykamullan programa regional. Huñukuykulla punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi kunanqariki prácticamente 9 y 12 de la noche manam puñuy puñuy uyachayuqllaña riki aw. Kunaqa puñukunanchikpaq ruwachaykusunchik riki un cuarto de minutitos de programación. Rimarisunchik riki asllata wawqillaykuna pallaykuna achka willakuykunam qiparikun, pero chay willakuykunataqa riki paqarinkunapas rimarichkasunchik. Ña riki ña kay musuq premier juramen na mana juramentanachu sino queqa congresoman asuykunan karqa chay voto de confianza nisqan mañakuq. Pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna kunan punchawmi yaqa suqta ministrokuna renunciakurunku. Ministra de la Mujer, ministra de Educación, chaynata riki kay huknin ministro kay kay kaypichu qawachkarani el otro ministro, ministro del ministro de la Mujer, Población Vulnerable, chayta nimarqanchik, por aquí otro ministro, aquí está, ministro este es otro ministro, no sé, maymancha huknin ministro yaykurunpas. Ah, bien, kaychusmi chay ministro, Víctor Torres, Víctor Torres, otro ministro que se ha renunciado, renunciakurun hinaptinmi riki ñaqa riki tuta juramentaykunku musuq ministrokuna wawqillaykuna pallaykuna. Suqta musuq ministrokuna. Entonces ya kay punchawkunapaq riki ña solicitakunña hinaspapas tiempon cumplikunña riki kay tayta Adrianzen, primer ministro, llapa ministronkunata pusaykuykuspa chay voto de confianza nisqan mañakuq. Y chay riki kanan karqa kay ministrokunawan, pero ichaqa achkallaña ministrokuna renunciakuykunku imaynanpi porque sasachakuykuna riki kaykullan riki kay caso de los Rolex, caso del reloj, chayñataq riki huk casokunamantapas riki aw Boluarte denunciasqa kachkan chay chayraykuchu ichachu manam payqa allinchu allin ministrachu nispachum anchuriykachinkupas ima chay motivo kanpas. Entonces ola de renuncias wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kaykullarqa riki aw. Nancy Tolentino, ministra de Población Vulnerables, ripukunña manaraqpas chay voto de confianzata chaskiykullachkaspa ministra de Educación Miriam Ponce igual anchurikun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces gabinete de Adrianzen riki debilitakurun y pero reforzaykunku huk ministrokunawan. Ña juramentaña nichkarqanchik, ña juramentarunkuña, ña qallariki musuq ministrokuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki wawqillaykuna panillaykuna ña riki kay Semana Santa ripukunña prácticamente ña ripukunña paqwaytaña aviakun watankama. Y actividadkuna apakuykun riki kay Huamangapi Semana Santa kunanqa kay Huamangapi manam prohibisqañachu qaynawata hina qaynawata riki Semana Santa nispa kikin alcalde Juan Carlos Arango riki wichqaykachirqa kay Plaza Mayor nisqanta controlasqa karqa riki mana ima upiaypis yaykunanpaq kunanqa mana chay kaykunchu mana llumpay control kanñachu riki kunanqa wawqillaykuna pachaykunaptinqa munasqanku hina riki rurakuykun hinaspataq sapa llaqtakunapi mana kay Huamangamanta rimarqanchik riki ay kay Estadio Leoncio Prado chaymanta manaraq kay actividad apakuchkaptin nirqani chay huk empresa yaykurun huk cuentowan riki yaykurun fiesta social rurananpaq pero en realidad payqa mana riki solicitasqa fiesta socialtam rurasaq takiqkunata pusamuspa chaypi nispachu nirqa astawanqa no vamos a hacer un encuentro tupanakuytan chaypi rurasunchik va a haber feria gastronómica chayna cuentowan riki solicitarunku en realidad chay mana apakurqachu fiesta social karqa riki fiesta social kay Estadio Leoncio Pradopi. Y fiesta socialpaqqa prohibido locales de instituciones educativas, pero sí ferias culturales, educativas, ferias gastronómicas, chay wakin actividadkunapaq riki isusiqa riki permitido, pero mana fiesta social, chay unayña prohibido. Pero chayna kachkaptinpas apakuykurqa kay Estadio Leoncio Pradopi y wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta chiki respondenqa kay tayta director de la institución educativa Mariscal Cáceres rikao. Kay hawan hawanllacha karqa seguramente UGEL, porque UGELpas nichkarqa Wiraqucha director de institución educativa Mariscal Cáceres huk cuentowanmi alquilasuchkanki imaynataq chayqa porque fiesta socialpataq organizachkanqa pero en realidadqa tenorninqa nin feria encuentro gastronómico, folclórico, feria chayna nichkantaq y tukuy tutachu chay feria karqa mana maypipas feriaqa tukuy tutaqa riki kanchu wawqillaykuna pallaykuna chayna cuento chino nisqan riki chay pasakun riki. Chaynata riki campo ferial kananpaqu chaypi mana karqachu pero astawanqa riki apakurqa wak San Juan lawpiña chay estadionkupi riki apakurqa feria. Arí mana asuykurqanchikchu imayna haykaynay karqa allinmi karqa ninku wakiqnin wakiqninqa manam ninku en fin wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki huk lawkunapipas apakurqa ña chaymanta chisi hasta rimarirqanchikña pero igual kunanpas yapachaykusunchik rikaw kay distrito Socos chaypi apakurqa actividadkuna juntachu karqa asllachu karqa mana chaytaqa asuykuyta munarqanchik qawananchikpaq pero ichaqa mana tiempo karqachu asuykunanchikpaq rikaw. Chaynataq riki kay distrito de Ticlas, San José de Ticlas chaypipas apakun riki huk feria birregional y charquikanka chay chaynaña rikaw fiesta del charqui. Aunque charquikanka fiestaqa San Juanpim hamuchkanña riki kay Carmen Altopi rikaw ya los arrieros chaykuna ruraykunqa riki charquikankataqa riki kay napaq rikaw kay Día del Campesino o San Juan fiestapaq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq riki Vinchospipas apakuykurqa mana Vinchosman richkaspa ari apakuykurqa riki wak Chiara lawpipas mana kikin Chiarapichu astawanqa sino kay law yaykunapi riki apakurqataq riki hatun chayna tupanakuy y chayna festivalkuna apakurqa. Pero manam qayna wata hinachu kay festivalkuna llumpay promocionarqachu karqa, más promoción interna, puntataqa riki medio de comunicacionkunapi, radio, televisión, prensa, chaynataq riki periódico chaykunapim publicasqa karqa, pero chaypi publicaypis cuestantaqyá. Entonces chayta mana rurayta munankuchu hinaspa riki yaqa pakan pakan hinalla kaykun, por ejemplo, paqchaqa, paqchaqa mana ancha promocionasqachu karqa, claro, paykuna invitaytaqa invitakurqakuchiki, kaqninman asuykurqakuchiki, pero no ha sido tanto promocionado. Masta promocionasqa quizá más visitakunapas rinman karqa, rikaw. Seguramente qawakurqaku riki debilidad ninkuta hinaspaqa mana pinqaypi quedaswanchik mejor ya atiqllapaqñayá invitación chay chayman waklawchaman purichaykachisunchik nispa riki posiblemente chay fiesta de Paqchaq o chay hatun ferianku riki apakullarqa rikaw ñuqa invitarqani siempre asuykamuychik hamuychik invitacionniykita invitacionnikichikta chayachikuychik ni nunca asuykamurqakuchu rikaw ari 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 chaynallapi tukurullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq a ver carretera carretera los vía los Libertadores asikuypaq wawqillaykuna pallaykuna. Gobierno regional maqtachata publicasparaqmi allpata lliw tallirqachin chawa allpata chay uchkuchakunaman claro chay ratullaqa riki allpa huntaykusqan pista riki igualakuruq hina karqa rikaw pero kay punchawkunapi anchallaña para kaykurun chay allpa hinasqankuta lliw mayllarun hinaptin kunan punchawkunaqa hina tuqu tuqulla kakuchkan kay vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna. Apenas Semana Santallapa iskay kimsa punchawllapaq chay allpata huntarachinku chay uchkuchakunaman. Y prácticamente huk burla wawqillaykuna pallaykuna transportistakunapaq. Huk burla. Incluso transportistakuna nichkarqaku kay 20paq ya paruta ruwasunchik hinaptinriki ya manam imatas parcharusun nispa chay chaypi huk iskaychap uchkuchakunata breawan parchachaykunku mayor parte allpallata lliw kunuparunku chay uchkuchakunaman. Kunanqa nisqaypina kay punchaw parakuna mayllarun hinalla astawan tuqu tuqu kakuchkan kay vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna. Prácticamente burlaya kay vía Los Libertadores kay tuqu tuqu incluso asipaq riki chay meme nisqankuna kayta riki kay lawman cortachaykusunchik hasta huk fotowan riki rimachkanchik rikaw astawanqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay vía Los Libertadores manañam parchanapaqñachu musuq pista cambianapaqña musuq pistataña ya o musuq asfalto nisqanta pero rakta asfaltota ya ejemplo asfaltota cambiasun nispa cambiaparunku kay Licapamanta waklawman ichaqa ya ni watapa ni iskay watapas pasachkanchu ña chaypi wak tuqupakuchkanña asfaltotachik llaspachallatachu hinarunku wakchatachu hinarunku mana sumaqta ña ñitiykuspachu chay hinarunku imaynay kaqlla chaypi wakpi tuqupakuchkanña pero más o menos chayraqya kachkan manaya kay kaylawman hinachu kaylawmanqa nishu tuqu tuquñataqma raqrallaña waklawmanqa por partes rikaw por partes parchanaña kachkan. Prácticamente burlas wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente transportistakuna kay kay punchawkuna kaqlla wak tuqullataña qawaykuspan organizakuq tukunqaku rikaw maqta bombos platilloswanami gobierno regional ya inició ya el parchado de vía Los Libertad mantenimiento nisparaqmi pinqakuypaq allpata tallisparaq publicakunku. ¿Ah? Prácticamente pinqakuy wawqillaykuna panillaykuna. Mana chayllatapas chay funcionarios del gobierno regional pinqaku. Manachu chay Provías Nacional chay allpakunata talliykachispa chay publicakuyta pinqaku. Chayaw ima rikchaq llamkaqkuna chay yaykurullanku hinaspa chaynakunata llamkachkanku. Chachu mana presupuesto kan, mana presupuesto kaptinqa con presupuesto mínimo ya. Kunan ya kay partillata parcharusun nispa huk partichata parcharunmanku hasta presupuesto haypanankama rikaw. Hinaspaqa riki ya kaykamalla atirunchik falta presupuesto yachasqanchik hina llaqtaqa pipas entendeqmi kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa pawa pawata chaypi wakpi atisqanku tallipachaykunku breata, wakiq lawmanñataq allpata, imamá chayqa. Hinaspañataq chay allpata huntarachispa, ayta mantenimiento vía los Libertadores kunanqa musuq chaña, musuq chaynaña nisparqa. Wawqillaykuna pallaykuna, chayna riki kay vía los Libertadores rimasqapas. Ña turistanchikkuna ñaqa temprano riki wakiqkuna tukupachaykunku ripukuyta tarde lawmanqa ya vía los Libertadores chunnirullanña. Ari tempranoqa achkaraqmi ripuchakuqkuna kachkarqa, pero pawa pawallaña qayna punchaw riki astanakunku tukuy tuta astanakunku riki chay turistanchikkuna watankama ya riki aw allinmi allinmi watanman kutimuyllaychik ya. Aunque quizapas riki mana qamkuna munasqaykichikminachu atendiykachikurqankichik, bien. Pero hinama chayna kay Semana Santa Ayacuchana más riqsisqa rikaw, más riqsisqa, más promocionasqa. De parte del gobierno regional, ancha promocionasqachu rikaw. Kaykullan más bien riki tayta Oscorima, ayqin ayqinlla kay Semana Santamanta. Ni rikurinpaschu, punta gobiernonpim eso riki imapas hinaña Semana Santakunapas rikurichkan rikunan, ni rikurinchu Semana Santaman, ni asuykunpaschu maypi kakurqa masqa riki chay Rolex nisqanmanta pakan pakanchikakurqa rikaw, chaymantapas paqarin masta ampliachkasunchik chay Rolexmanta. Kay tayta Oscorimas riki regalanman kasqa chay Rolexta rikaw, chay reloj Rolex de valor de 19,000 dólares kay mama Dina Boluarteman. Ña riki tayta Alex Flores, congresista de la República por Ayacucho nichkaña, Oscorimatapas chayman haykuychik. Ha? Pay ima qullqiwantaq chay Rolexkunata rantispa regalakun. Pero kikin Oscorima siminwan nin, ñuqaqa manaraqpas cargota apachkaspay puntamanta pacham chay Rolexwanqa ustukuni, chay reloj chayqa kapuwan. Hinaptin relojnin kapun, hinaptinqa riki posiblemente regalaqnin karqa riki pusaq relojtas tarirurqa, tarirunman kasqa fiscalía chay mama Boluartepa palacionman wasinman rispa riki wawqillaykuna. Chaykunamanta paqarin ampliachkasunchik kunanqa riki mana atillasunchu. Chaynataq kay redes socialespi llañaya porque mana riki haypanqachu kay FM rimananchikpaq, prácticamente FM riki ripukunña wawqillaykuna pallaykuna. Kay Semana Santa o nisunchik kay Festival de la Trucha el Cuy de Casacancha, Arizona, chaymantapas rimarisun ya, aunque kay pasaq programapi rimarunkichikñachusmi. Pitaq organizan kay Festival de Trucha el Cuy de Casacancha, Municipalidad Distrital de Vinchos, prácticamente municipio Vinchos. Adornan municipio, carpakunata apan municipio. Chayllapa equipo sonido municipio, premiokuna municipio, lliwcha municipio organizasqallan wawqillaykuna pallaykuna. Prácticamente municipiom cargoyuq. Imatataq qun llaqta? No sé, imataya qunpas. Paykuna ninku faynanikum nispa. Faynaspa imatataq faynarqankichik? Ni punkullaykichikpas allin limpiasqachu, señores de Arizona, señores de Casacancha. Anki piñakunaykichik, rabiakunaykichik kaptinpas, ni punkullaykichikpas limpiasqachu. Chay pastukuna, qurachakunallapas ni sumaq kuchuykusqachu. Porque faynaspaqa punkullaykichiktaraqchiki limpiawaqchik riki karqa. ¿Ah? Sí, por parte chay cunetachakunata atisqaykichikta limpiakacharisqankichik, pero pawa pawata mana. Incluso chay vía alterna nisqallantapas ni faynaykuspa allichaykunkichikchu. Ampliación de ruta o ampliación de vía o ampliación de calles ima sutiwan sutinchaspa ni chayllatapas ruwaykunkichikchu. Prácticamente municipio gastan llapachampi qamkunarayku. Qamkuna imatataq churankichik? Huk punchaw faynaykuspa, anda, nosotros también hemos puesto nuestra parte nispa ninkichik. No creo, wawqillaykuna palaykuna. ¿Ah? Alcalde del centro poblado de Arizona, chaynataq comunidad campesina Arizona, chaykuna riki imallatapas aportawaqchik. Chaypi tarikurqanchik. Ñuqa tarikurqani. Mana karqachu tablakuna. Maypiya kakurqa alcalde del centro poblado de Arizona, maypi kakurqa presidente comunal de Arizona. Icha tablachaykichikkuna kachkan, chayllatapas prestaykuwayku chay mesachakunata hina ruwaruspa, chaypi kay expendio nisqan ruwanapaq. Kanchu. May supaypiya, disculpan las palabras, Arizona alcalde, may supaypiya, presidente comunal, autoridad kanchu, maypiya kakunkupas. Imaynata ruwaspapas municipioya ruwakuchun nispa wischuykunku riki. Mana chayllachu. Municipio sapa vez kay actividad ruwananpaq mejoran kay llaqtata. Por ejemplo, huk kusachallata rimasaq. instalan chay yakuta chay feriantekuna chay yakuchata utilizaspa anchaywan riki limpiochata rantikunankupaq chay mikuykunata o aywikunankupaq imachapaqpas. Hasta chaykunawanpas vengakunku kay Arizona llaqta wawqillaykuna. Hasta yakuwanpas vengakunku. Mana chayllachu. Como municipio watan watan chay actividadpaq instalachin chay cañochanta, tubokunatapas pampasparaq. Actividad tukurun, acaso chayllatapas waqaychanchum kay Arizona llaqta? Actividad tukurun, hasta tubo pampasqapas chinkan. Caño churasqakunapas chinkan. Chayllatapas waqaychankichikchu? Y watan watan municipioñataq riki feriantekunachiki, yanukuqkunachiki, platollanpas o makillanpas aywichakuykunanpaq necesitanqaku yakuta nispa instalachkanku. Chayllatapas cuidawaq chaynatin watanmanqa en vez de chaypi gasto kananta, huk gastokunaña kanman riki. Ampliación de calles, calles alternativas, kichki. Ni chayllatapas ni qamkuna ruraykullankichikchu. Hay mucha crítica para Centro Poblado Arizona. Kunan wata descentralizayta munarqaku rika, mejor descentralizarunchik porque kichkirun Arizona. Kay ruyru pukllanapaq, kay pukllana estadio totalmente charco. Llumpay para kasqanrayku mana Arizona llaqtapa huchanchu, sino por inclemencias del clima. Hucha hucha. Niykurunku mejor Vinchospi kachkan estadio. Mas chakiniq kachkan, kachkan graskunapas hatunniqkuna chay pukllanapaq hina. Chaypiñaya organizarusunchik nispa ninku, ni chaytapas munankuchu. Kikinku organizakunku bullakunawan hasta funcionariokunatapas maja majaricusparaq. ¿Qué tal? Gracias, rikaw. Ahora vamos a criticar, wawqillaykuna, pallaykuna. Manam ñunka criticaqchu kani kay actividadninkunata, lo pasaba por alto, pero kunanmi suceqariki desde hayninpamantaraq aguantasqa kakullachkarqani, riki wawqillaykuna, pallaykuna. Imaynama kayqa. Misti rimaypi ni siquiera ponen un granito de arena y lo que hace el municipio, incluso empiezan a deshacer. Imañama chayqa. Pero ninkuta hemos puesto pues nuestra faena. Chay faena ruwasqaykichik imataq a ver kachkan. A ver, demostraykamuwaychik ya. Con fotos, con videos o con pruebas. ¿Ah? Chay huk iskayta, chay cunetachakunata limpiaykarisqaykichikchu chay hatu hatun faena chaqa nichkaykichik. Uyaykichikpipuni manaña FM chayanñachu, lamentablemente, pero ni punkullaykichiktapas ni limpiakuykun. Pinqay. Imaninña visitakuna kay Arizona llaqtata qawarispan manachik autoridadpas kanchu. Kay llaqta runachik paqway mana makiyuq ni punkullankutapas limpiakuykunkuchu. Ima sasataq chay punkullapas machitichata hapichaykuspa, pikuchata hapichaykuspa, una limpiecita pues. Una limpiecita, kaypi runa kasqa, ahí está, está mantenidito las calles, ahí está los peatonales. Peatonales existinchu, llapa runa mayllantataq purin carrowan kitanakuspa, chay vía principal llantami maynintaraqtaq. Peatonalkuna kanchu? Y pitataq suyachkanku chay peatonalkuna ruwanapaq? Posiblemente están esperando su proyecto de pistas veredas. ¿Ah? Tenqa pero ima mejorata rurayta munan hinaptinpas imam chay harkanakuspaqa. ¿Ah? Descentralizado, está bien, descentralizaykunku, mayna allintaq kanman, todo valle Vinchos, Vinchosmanta qallaykuspa hasta hanaykamapas rikaw, maymi truchapa kasqanpi aquí, ya, pesca libre. Aquí el festival trucha, ya, kay centropiqa kayllaña kachun. Está bien, chay faynarunkichikchiki chay famoso ima nina, chay toro pukllananta rikaw, chay toro pukllananta ese faynarunkichik, pero esa es para su actividad privada, pues. ¿Ah? Para su actividad privada, chay toro pukllanaqa riki, actividad niki privadapaqchiki, chay faynarusqaykichikchu qamkunapaq hatun hatun llamkay, kay hatun festivalpaq, no creo, no creo, wawqillaykuna. Bueno, lamentablemente la hora se fue, hora ripukun wawqillaykuna pallaykuna, manaña mas kay rimarinaypaq, kaymanta riki mas rimarinaypaq haypaykullanñachu riki, simplemente cuarto de horita vamos a conversar un poquito nispa riki yaykuykamurqani ya FM pas aviakunña wawqillaykuna. Comparten esta grabación, lo que estamos hablando sobre Arizona, ya compartiykuychik, paykunaman riqsiykachiychik, ari chaynatam kay programapipas rimamun nispa ya. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna ñuqapas ripuchakusaq paschakusaq porque ña FM aviakun ripukunña. Paqarinkama tutamantakama mas willakuykunata qhipirikuykuspa riki chaykamullachkasaq rimarininchik. Chaykamurqa a través de Radio Jarivento 106.5 FM, chaynataq redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas.